Ebimonto ebi ekero bikorikwa, narinde epana ri'okorika. Inche mbabekere tokoboko bakarikwa. Obadia is a family friend, ntebe pole kwa niaba y'omochie omokuang'u omogima. Ekero narenge inchera gocha, omosani omonene bw'Obadia, okorokwa Stephen Kengere Manoti okabera omochumba obobasi. Iga are Mauritius, nere oteba pole sana. Ngocha, Madam Secretary, iga ntebe ng'a ngoika iga ng'e omong'ina oria chiringi chilifu ikomi, naende mbatebie ekanisa pole, na ekenyoro gionsi pole. Omanyete oyo nomorisia are kogotaka kobosaba ntobwate monto gosaba. Aya tosabe, Tata oito ore igoro, mbuya mono ase chingaki echi, mbuya mono ase engencho y'emeroberi eye, ekiombe eke giachire ase engencho y'ogofariji Pamela na efamiri yote, Mel, nini, Karen, bonsi, Tata Nyasae twabekire ase amagoko ao. Baseseni, babuere na efamiri yonsi y'Obadia engima. Oganda bwensi ekero orairane, otoe your child mercies, nakwo ogosaba ase Yeso Kristo Omobooria oito. Amen. Ndorere Esther, bono onye kobwate chigutu chinyinge, bahati yako mbaya. Oyo oyo nomogabana o o Red Cross. Thank you Madam Secretary, nataka go clarify ase abanto baminto ng'a nimanyete gosaba. Abanto baminto nimanyete gosaba, tiga tokwananie iga ango iga, ke- kegera omorisia narenge iga iga eh, twamoa ribaga akore ki? Asabe. Na inche tiga ng'ire ribaga eri goteba pore ase efamiri, omogaka Obadia na omosani one, omoremi, na inche nomoremi inde, etogosea mpaka etundubari. Nyasae tiga abasesenie, abae chinguru baba, abae chinguru, monyare go sustain amang'ana aya. Mbuya mono, mbuya mono Nyasae abasesenie. Mbuya mono my counterpart, nakorire bono aba nabadelegate ba Mwalimu Sacco, oyo Nyandika, oyo Wilfred, oyo Mosiori. Yaani okagete tingomaeti ogochaka kondigereria ng'a ontebie erieta. I know all my baria bakorokwa ng'a nabanto nkoraa na inche bakondaa. Oyo iga Maunga, Maunga akorwa Masaba branch, iga are one of the BC members. Bono kwa niaba ya hii group, nyandika, naye omogotu, tosabere. Mbuya mono secretary, inche amarieta David Nyandika, omodelegate o Gusii Mwalimu Sacco. Aaria emenwa, omodelegate o igara nokia okoboko ekiagera inche nochi nkobwete emiaka. Omochairman o Gusii Mwalimu Sacco kangana baba aa, namanyete Obadia, namanyete abalimu aba, namanyete efamiri engima, lakini rende tanyareti goika. Iga are eprinciple ya Nyabisase, naende nkorokwa are ogeturengia. Iga ang'a chisiringi chilifu isato, mbeke esani iga iga. Rende omong'ina oria ana kogora erongori. Bono rende mbae koboko eh, buna public demand, bono esani eye yao yaetiwu eh, bono rende segera aiga mburu. Mbuya mono, tiga tosabe. Nyasae omuya, twakoiraneri mbuya mono gwatoeire chingaki echi twachire koenekia ng'a omogaka Omorisia Obadia ong'anyire. Marende buna emeroberi yaye egendererete, iga egendererete ase obuya bwao. Aba bonsi bachire aiga, ekero baragende, obaigorere obaroroberie chinchera chiabo, kende nkebagocha nchera. Efamilia naye orayeremie buya. Twasabire amakebetire ase ritira ria Kristo Omotoria. Mbuya mono sana. Bono Bono Mary na Obadia nabo mogoikaransa kwakorire egepindi ki'abarimu. Thank you so much, be blessed. Mbuya mono omosekretari, ngosaba nare ng'a wakati wowote tunataka kuingia kanisani, kwa hivyo basi ufupishe kabisa kadri ya uwezo. Sasa siendi kwingine, nataka kufuata maagizo vile muliniambia. Madam Esther, ebesa eye twasangereria abalimu, ekiagera abanto bande nkorwa bare erongori. Igo narengereria ng'a eyare koirerwa omong'ina oria anya kogora amache. Nabo narengereria, naki nare koyeruseria mapema, egere erongori ende ekorusigwa ekore ebinto binde. Instructions principals, principals mbara? If there are principals of schools, principals kama wako nimeambiwa niite chief Sarah aendelee kutoka hapa. Omochief Sarah agenderere koruga iga ekero ntarochi principals of secondary schools. Chief Sarah, that is administration. Kama hayuko, assistant chief, an assistant chief, Kama hakuna chief Sarah, assistant chief, kama hakuna assistant chief, clan elder. Aya, sasa na nagotigeire rikondo eri, inche oroche nakorire buya kore asari, naye bweka. Mbuya mono ase ribaga, na inche nkoboria omo assistant chief onde bwensi ore aiga nabo agocha iga, tokore buna mbwango. Moroche rirembo berire. Inche natagete gokwana amang'ana abere, onye barabwo bagenderere gocha, inche natagete gokwana amang'ana abere, omogaka obatia na omogaka omuya, ore goto inspire mono, ase ebinto bionsi tware gokora, nigo are goteba ng'a simeka echae. Noo tore ekenyoro ekemo aria, igo tari mogaka na omogaka omuya, amange akwanire igoro yaye. Naende namange torakwane, lakini totanyare gokora. Chibesa nchire echi chiabogotu, baria bakoriera ebenki, I think gochakera Wednesday eyio moche monyore, lakini baria bagocha bariera ama iga, mokoganya mpaka moche motebigwe. Alafu ne chibasari chio omo MCA, ngocha chire, gochakera next week, igo mokoganya motebigwe. Tintageti gokwana amange inche ase amarieta a Morris Onsarigo, omo senior assistant chief Igare sub location. Mbuya mono ase ribaga. Mbuya mono kiimo omogambi, mbuya mono omokani youth secretary. Igo twangosaba ng'a chinsa echi nkwane tore ekanisa, na tunapoenda kanisani kuna wale ambao walikuwa na wanafanya kazi na mzee Obadia zamani walikuwa ni accountants, sijui kama wako pande gani, or retirees who served as accountants early, please we wanted to recognize you. Kerabe ng'a moiyo, kerabe ng'a moiyo, nabo nangosaba ng'a toirane ekanisa, morisia Johnson Omoyo nere omorisia bw'omogaka Obadia, erinde abogorie ensemo iga togende ekanisa. Karibu. Ah, kwa niaba ya kanisa la Igare Seventh Day Adventist Church ambapo mzee Obadia hadi kulala kwake alikuwa na hudumu kama mmoja wa wazee wa kanisa. Ningependa kushukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi kufika hapa hivi leo kwa ajili ya kushuhudia sherehe ya mwisho ya mzee Obadia. Wakati huo huo, ningependa kuchukua nafasi hii pia kushukuru kila mmoja wetu kwa kutembea nasi tangia mzee alipolala mpaka siku ya leo. Mungu azidi kuwabariki kwa sehemu yoyote ile ambayo ulichukua kuchangia sherehe ya siku ya leo. Basi niruhusu niweze kuwatambua wazee wote wa makanisa ambao mko mkutanoni. Abarisi bonsi bare ase omokutano oyo nabwo nare gosaba totenene. All church elders present, I request that we stand up. Kwa sababu ya muda tuko mbalimbali, hatutajongea mbele kwa ajili ya picha. Ningependa tupungie umati mkono. Wazee wa kanisa wanawapungia mkono. Shukran. Niruhusu sasa nimlete mtumishi wa Bwana ambaye atatusomea historia ya mzee Obadia ya kanisa, ndugu Ken Mecha ambaye ni karani wa kanisa la Igare, aendelee kutembea huku. Anapoendelea kutembea huku, ningependa kuomba ndugu Ontweka aweze kusimama ili aweze kufanya sehemu ambayo itafuata. Naomba brother Ken utembee haraka kidogo. Abana ba Nyasae, baria mwaikire ase rituko ria rero ase omokutano bw'okoba kirori ase enyangi ya marehemu Elder Obadia omwega Nyaberi rituko ria rero nkobakwania mbuya more? Mokianga amaboko igoro mbuya tore? Mbuya mono. Oyo noro omogano omweng'e bw'ekanisa ya Igare ya omorisia Elder Obadia Omwega Nyaberi. Omwega Nyaberi, the late Obadia, iga achete ase ekanisa ya Igare omwaka bw'elifu eyemo chimikianda na merongo etano etato nene. Agacha buna omoshiriki bw'ekanisa ya Igare. Omo marehemu akaba okobwatia amegerio y'ekanisa ya Igare ase amatuko, na akamwancha akamwancha Yeso Kristo buna omoboria bw'obogima bwaye, akanyora ebatiso yaye chitariki ikomi na isano na isato, omotienyi o gatano na rimo, 1988. Marehemu amo nenyomba yaye bagafomora ase okonyuomana kwabo. Marehemu agakora enyangi yaye ase ekanisa ya Egiadventista, eyio engaki eyio yarenge kego barenge ase edistrict ya Kegochi, omwaka bwe chitariki emerongo etato na eyemo omotienyi o kianda 1996. Enyangi eye yaye nigo yabete gekobwatanigwa noyominto Pastor Nehemia Ayunga. Oyominto omorisia Elder Obadia akaba ore ekiorokererio ekiya ase ekanisa yaito ya Egiadventista ya Igare Central omwaka bw'elifu eyemo chimikianda na merongo kianda na kianda. Akabako akaegwa okoboko gw'okorokwa omodikon, ng'a akaba ordained koba omodikon, 1999. Marehemu agaserve buna omodikon ase emiaka etato, ase eng'encho oorogetie embweria y'obokristo bwaime mono, ekanisa eye ekaransa Na abarai baria barenge engaki eyio bakamoa okoboko, bakamorecommend abe omo abe elder in the year 2002. Marehemu akaba ogokora emeremo yaye ase ekanisa ya Igare Central ase ebiwango mbari mbari buna bono Akaba omoteneneri bwe chinyangi, akaba omosemi omonene ase chinyangi, akaba okobwatania abashiriki baria maybe chinkoro chiabo chiabeire chigoakwa namang'ana ande ase engencho yogo withdraw from the church, aka akaba okobarenta amo, naende engaki eyio bakamochora buna esaponsa ye ekwaya yaito ya Igare Central SDA Church. Akaba omonyakomiti ase ekambi center ya Igare, akagenderera akaba omoteneneri bw'amaagacho bw'ekanisa ya Igare, eyio abeire okoba omoteneneri mpaka chingaki echi buna ararete. Marehemu chitariki ibere omotienyi o kabere 19 2003. Omotienyi o kabere, chitariki ibere, omotienyi o kabere 2003, marehemu akaegwa echikumu ase engencho ye ekanisa yaito ya Morning Glory ere Sabbath School ya Main, akaba okobwatia eng'ana ye title deed y'ekanisa eria erinde ekanisa eria enyore obosibore bw'ogwetenenera. Eyio iga arenge omonyakerogo, akaba akaba abanto akaegwa abanto batano nomo barenge ense yaye. Omwaka bwe chilifu ibere na megwanse na 23, 2023, omorisia Obadia nere orenge omoteneneri bw'abagayani ase ekanisa yaito ya Igare. Omorisia Obadia Nyamwega nigo asira gose arara obwa obeire omokristo ase emiaka emerongo etato na etano ase ekanisa yaito ya Central SDA. Oyio noro omogano omoke bw'omorisia Obadia omwega Nyaberi. Tosabe, Tata Nyasae, Omwana Omoika Omochenu, Twachire ase omogaso oo bono ase ase egetii eke kia igare Omonene. Ase engencho y'ogocha koba kirori ki'oyominto omorisia Obadia Obadia Nyaberi. Tata, intwe ntoria, intwe nabaremi, intwe twachete korwa oboremu ase ekanisa, ase ekanisa na ase efamiri eria, lakini omoremu, omoremia bw'ekeene naye bweka tata. Omonene, rora, otigire efamiri yaye, Efamiri yaye nera nere ime asore, naye negotegemea ase amatuko onsi. Intwe amasabo aito igo tokorera na Tata, tiga bakoirane, naende bakorigererie, naende bakorere, ekiagera naye ore omonyakeene, naende aye omonyene oboronge. Omonene, rora aya amake twa twa abande basabire, naintwe twasabire ase chingaki echi iga, abe riboa erimo, ache aike igoro abwo ase erieta ria Omwana Kristo ore Omotooria oito. Amen. We want to thank the church clerk, Igare Central SDA Church, for bringing us that uh, church story of uh, the late Elobadia Nyaberi. Wana na binti za mfalme mnaopendwa na Yesu na ambao mmependa familia ya mzee Obadaya pamoja na mama Jane, tumekuja tukiwa na nia moja ya kwamba tufariji familia, na wakati umefika mwafaka sana. Tunakaribisha kila mmoja aliyoko katika viwanja hivi, tukishukuru kabisa kamati ya mji huu wa Igare Mwaka Joseph for having such a beautiful field ase amakweri aya iga gose ebirero bi'omwaka Obadia biakoreirwe. We thank the master of ceremony Elder Christoba na ababwate ababwatisiri omorisia oyio gotoreta obwaro obo. I have two responsibilities that I've been given, lakini kabla nifanye hivyo niseme kwamba mimi ni mchungaji Joseph, lakini ninajulikana sana kama mchungaji Ontweka. Tweka hapa ndipo nyumbani, huu ndio mtaa umenilea, umenikuza, kunipeleka shule na nina utumu na hudumu kama mchungaji mmoja kati ya wachungaji wengi katika South East Kenya Field, mojawapo ya entities zilizotoka South Kenya Conference. Kwa niaba ya uongozi wa kanisa, viongozi wetu wa South Kenya Conference pamoja na viongozi wa South East Kenya Field, wengi ambao wasingeweza kuja huku, tumewakilishwa na wachache. Ninaomba kundi la wachungaji wote mlioko hapa, na siiti wachungaji tu wa kanisa la Kisabato, ninaomba kama wewe ni mchungaji unayetunza kondoo wa Mungu, madhehebu yote mchongee mbele. Wachungaji, wachungaji abarandia abarandia bechinjira chionsi ninchwa Tumekuja hapa ili tutambulike, na ninaomba ujitambulize mwenyewe nimanyete ng'omoika okobwata nabo ogochuti but I don't expect anyone to do any of such. Jina lako, unafanya kazi wapi? Karibuni. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Teresia, ninahudumu na kanisa ya Revival Gospel na ninafanya na David Nyamberi is my colleague. Pokeeni pole zenu Na pia huko Catholic University wametuma pole zeo, pole zetu. Bwana awabariki. Naitwa Joseph Mbaka, mchungaji niliyotenda kazi hapa na mzee aliyelala. Sasa hivi na hudumu kwenye kanisa letu la Waadventista wa Sabato South East Kenya Field kule Nyagichenche, South Mugirango. Asante sana. Pastor Abraham Nyaberi, South East Kenya Field, Nyangoso Boarding. Na bakwanirwa iro biega Pastor Joseph Omari Mose nkokora emeremo Nyansongo at large lakini naende nairwe eh, district enye ekoroku Nyansongo P. Bwana apewe sifa. Mimi ni senior pastor Jackson Nyanjoka katika kanisa la Pentecost. Mimi ni mchungaji Nixon Makori wa Igare ya Nyarusa PH. Bwana Yesu asifiwe. Nami pia ni mchungaji Gilbert Machuka injikazi no mwana ino gaiga. Our elders we emulated them Nyasaye agatokonya naintwe tokaba abarandi korwa engencho eye mwatogendia. Bono tindi gokwana otatiga nkorandia aria marwanga amariba nao ngokora egasi. Nyasaye abaseseni naende mwaraire buya. Asante mchungaji kwa nafasi. Ni jambo la muhimu mchungaji kujitambuliza. I'm Reverend Julius Mongeri. Nyumbani ni hapa karibu Nyamware. Nafanya kazi na kanisa la Pentecostal PHE. Familia ya mzee mwenye amepumzika, mnanijua ni mtoto wa Mongeli tata no akabeire egari nere babete na tata emiaka emenge nare gobating'icha nare gokora amagoso. The last three igoro ntwe engari gosonga ase amang'ana echikanisa morende ekanisa naende abarandi tokore emeremo eria twarangeretie goyoka. Mungu awabariki. Tuliopata fursa kufika hapa katika jina tukufu la Kristo Yesu na wasalimu hamjambo. Hatujambo. Pastor Walter Saka na hudumu katika shule ya upili ya Nyabonge, South Kenya Conference. Thank you very much. Wachungaji na watumishi wa Bwana, inueni mikono yenu kwani ngabarandi abwo basabira amaya ase eng'encho okorenda ching'ondi. Get seated. Nimemwacha mmoja ambaye nitamleta kwa wakati wake. Igore Central Church Choir. Where are you? Church Choral from Igare Central, please come for a piece, after which the speaker of the hour will stand and bring us the word. Ekang'ora, ekwaya iye gocha ndiyo kwaya ya kanisa mama, tunaita kanisa Maria, kanisa la nyumbani, kanisa ambalo mzee Obadaya ameongoza kama mzee wa kanisa kati ya wazee wengine wengi. Ninajua wana majonzi mengi, maana mmoja wao mlinzi na mlezi wa kanisa ameshaondoka, lakini basi tuwape makiwa zetu na tuwaombee faraja zitokazo kwa Mwenyezi Mungu siwe pamoja nanyi. Pamoja nao washiriki wa kanisa hili pia tunawaombea, Mola awape nguvu. Tuletee wimbo na baada ya wimbo huu nitawaelekeza pa kwenda. Mungu atubariki zote. Kwaya, karibu. Haleluya. Asanteni kwa kwaya kwa wimbo huo ya kwamba mbinguni habari za vifo kama hivi hazitakuwepo. I have been requested to recognize the presence of uh, CDF chairman Elder Karuru ngaiwe saranso mugaka na korora busia Karuru ngayore ata nayo mujumbe ekero omochumba ataiyo isakara eri nariairwe korwa iga monyakerogo babwata ribaga riao taiyo ogokwana egesi ekiya nore etini aye nabo okonywa gose mbarende aye naende taiyo naende ore omosani bono ribaga rieng'e ng'a. Mbuya mono Pastor, kwa niaba y'omochumba oito Obiri tanyareti goika igaa, nabo ntagete kobatebia pole sana, onye noarenge igaa tanga nere bwetebera. Naende nang'e erongori Yokoa omong'ina oria chisiringi chilifu isano, chimbwate echintomera ko naikire maa. Igo rende nabatebirie pole, tangasa eyemo pastor, ewiki egocha nkorutore ebasari ye university na colleges, motangaserwe ase egesa rituko exactly mogocha gochioyia. Thank you very much. Na bono kanga rende ntwanyore etangaso eye, rora omong'ina oyio bono. Mbuya mono sana. Niruhusu sasa baada ya haya niseme neno moja. Abana ba Nyasae, igoro chidini chionsi pi, abarai igo twarenge bosongo. Ndetangaso eyemo yaruete ororo, chunguza kwamba unashiriki kanisa gani. Na wahubiri wa madhehebu yote, tusifanye mzaha na mambo ya Mungu. Kora emeremo ya Nyasae enchera egwenerete namasikani aye. Wahubiri mlioko hapa pamoja nami, mkipewa nafasi ya kuhubiri na kuongoa roho za watu, ziongoe kwa kuzielekeza kwenda mbinguni. You know the Mackenzie issue nero yagerete ekaunti engima abarai bachie tobe chidini. Igo nabo togoaka ekoko ng'a edini koyachire ang'e nabwo abange bakare kogochia ororo mono nabang'ina. Abang'ina ende yonsi gicha yacha iga egoaka chinkobi aye gwachire oo. Morandi onde bwensi okooroka egiosi kiaye iga konya giakanywereirwe echae, ogoteba ng'a nchwo angosabere, kwaimokia etuani kwamoirera. Kamoranche ebiasara bigosaba chibesa ng'a ngosabera bire abanto, na korusia ebirecha, na kogosesenia buna ense yakong'ire, ira ng'ora. Tindi koraka tiniende kiara, naende taiyo nkobekera kiara chidini chionsi chikomoraria Yeso na komoraria buna omobori bw'ense, chikore ebiasara ebimo, koragera abanto omosaraba. Haleluya! Na baada ya kuyasema hayo, niruhusu nilete mchungaji wa mtaa huu. Executive Secretary, you have postponed? God bless you. God bless you. Chair, God bless you. Thank you, Sam. Morandi otwere nchwa. Johnson Otwere ndiye mchungaji wa mtaa huu. Oyo nere omorandi one, nere omorandi o baba, nere omorandi bw'abarisi bane na abana baminto. Nomwana onka aiga are, gakorwa aria eramani rogoro. Nyasae agotumie buya tata, naende Nyasae agoseseni ekero okoreta ring'ana riaye. Tosabe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, adhuhuri ya siku ya leo tumesimama kwenye viwanja hivi tukileta shukurani zetu za dhati za moyo na pia makiwa zetu kwa familia ya mzee wetu, mshauri wetu na mtendakazi katika shamba lako mwenda zake Elobadaya. Yeye na mama mke wake wamefanya kazi yako miaka isiyo michache, wamehudumu kama watendakazi serikalini na katika mashirika mbalimbali, na pia wamekuza familia ya watoto wa kike na wa kiume, wamejitwalia wajukuu na vitukuu, wamefanya kazi yako na ilivyokupendeza ya kwamba mzee akapumzike. Maana sisi wanadamu tulioziasi amri na sheria zako, tulipofanya dhambi, ulimi wako na kinywa chako kikatamuka, hakika mtalala. Na leo hii tumekuja kushuhudia harusi yake ya mwisho. Tunapoendelea kutazamia na kukutegemea Mwokozi kurudi kwako, wakati ambapo wafu wote walioko makaburini na wale wanaozikwa leo na ambao wamelala wanasubiria Yesu atakapofufuliwa, waliokucha wakiwa hai wakakutegemea wakakuchagua kama Bwana na Mwokozi wao watafufuliwa kufumba na kufumbua, watakulaki mawinguni, na katika safari ya siku sita ya saba tutapumzika mbinguni. Mtumie mtumishi wako kadiri ya mapenzi yako, anapolileta neno lako alilete kwa njia ya ufasaha. Roho Mtakatifu akasema pamoja nasi, na kila mmoja asiwepo atakayetoka akijuta, bali wote tuonyeshwe msalaba wa Kalvari. mahali mfuke wa mauti na hasira yote ilikomalizika. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu akubariki pastor. Thank you. Na kobakwaninde ngang'ondora amaboko iga. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mjambo, asante. Hii mic haifanyi vizuri, chunguza vizuri ama nisonge kidogo. Asante. Leo ni siku ya mzee Obadia. Halo. Basi nataka kusema kwamba asante mchungaji kwa kunikaribisha. Asante German kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Nataka kushukuru wanakwaya wote, hata ingawa wengine hawakuimba. Natafuta njia muimbe kabla sitatoka hapa mbele. Wazee wa district hii ya Igare, I want to say sorry kwa sababu mzee ameenda wakati alikuwa anahitajika kufanya kazi ya Mungu. Huyu mzee wa Obadia ni mzee ambao anampenda Mungu. Obadia ni mzee ambao anapenda maneno mazuri. Nataka kusema watoto wa Obadia, ujue kwamba vile mzee amelala, hao wote ni wageni wake. Wote vile wamekaa hapa hivi ni wageni wake. Aba bonsi morocha aba n'abageni b'omugaka Obadia. Ekero amache agocha akorente erioki tiga amache ayio tereka tata amache ayio ago ndakora gose ndarora ribaga bono moranyabaga ng'ise korwa ribaga morabaga igo nkorente ekwaya etere barakure kera ntokoigwana ekwaya omobaya inchuo mobaya kayore mobaya church choir nyoka bwango inche nakabeire omwalimu I cannot tinkorandi bakorwa amache nabeire ribaga ria korwa amache bono bwango karwa amache bwango ekwaya egotera karwa amache bwango ekero ekwaya egokora iga bakore korwa amache arwe ribaga eri bono kaba abange kaba abange kaba abange konyera bwango kwaya omobaya oera otakoreti bwango naende reta eyende eh. Bwana nifahamishe, mimi sijui kutatendeka nini baada ya saa hii. Nakuomba Mungu nisamehe makosa yangu yote kabla sijalala. Bwana nifahamishe, mimi sijui kutatendeka nini baada ya saa hii. Nakuomba Mungu Heri wafao katika Bwana, matendo yao yawafuata. Heri wafao katika Bwana, matendo yao yawafuata. Ni furaha tele nikilala kwa jina la Yesu, nani acheneza? Kwani ninajua siku moja nami nitafufuka na wateule. Ni furaha tele nikilala kwa jina la Yesu, nani acheneza? Kwani ninajua